nanti. Nah gitu, ini kote masakan mending. Hello vibes song ke naro jotana no phone kaham ke jotana lamsago ani blog ke tin hinge kaila ni shal hinge ang asuk video kaham ke to khaimiya kamrok tongmani bagai ke tabo hinge kamrok phaisok ke amani bagai jeniyam tongmani amorok khaika kaiki hinge yango kaila ni fungo ga yango hinge pisang te baisang bayaisa borok haising sirik lai tongo hinge anga borno camera khai barang monai dong ta tamni hinge borok tam ko salai tongo haini bagai hinge tabo hinge norna ang tebo phono gana yang baire rogo yango hinge wansarok borok duijonano hajre najak borok hinge alada songmung tei phantok bajarok mai hinge tei ungkorok dal rok hinge borok ke omono songnai tei mukhi rok ke borok songnai hinge haini bagai yango ang mani rina phaimani hinge afrono video khai nahari paikha hinge tei phunuknani time rok kwrwi lakne hinge yango hingkai ongko tami hinai piyasung thalik rok ongko kai tongo yang toglamo bo kaikha hinge tei bedi rogo bo boro tam makhaya bo anga suk saimiya hinge je mogol buskango nok mani mobile yago tongka abono nangno tisawina harka ke yango hinge naide mehendi bo sijago tafono sijago ya gumia har bo sijaga hinge tei video bo edit khayo tabo hinge chung omono kaisa mairongo nahari mami somojaga tonrinai tamni gabo kaisa niyom phong kuai phatui hinge te mosorok norogoro nogui mangkana beramarok tongo abono tabuk jeng rwinai kaki bekene gethung rwinai tabuk jeng omo mami songnai ni aro kaki jua khepjak ni kapsa nongi da hasidi tabuk khe mami somadi gi phunukan norongno yang mami somani phunukna himani phunuk jagya yang phaijia mami songi tonglai bla haini bagai Dukati mombati le, dukati mombati tu deh. Kalau sekarang nanya dah. Rangga saya, 100 taka nya 500 taka nanggo. Iko, kamu mau tos taka ro. hinge te alada aro hinge itu kaima jaga nor buji khana bile tamni dina hinge amo alada khaima tonga ambagi yango alada khai tangi rijak aro kisa ting tang na bagi ka jotono sap khaibe jak 아치후 지금 가면 때리면 조금 싸우죠 와 버럭 심살라요 나디 뭐가 한국어 안 맞아야 버럭 심살 우리 페브릿 아 페브릿 볼래 그안 따따 lum작 뭐가 lum작해 뭐 버럭 집이 lum바 Tabun ke ayah bayai jugrok dikogi family abono jeng gate ka sobi musari no bagai pibe kenela ta kolong ma tigi khabrong lai phaiga sa khajang ko saboi nai tongi naro ai barak mane ya phana singma taro narang bahabya hanya Musariya sang mahabya. Maham de mama sana ina lagata. Oh, maleng cuma.
Kaija tahu kaiko. Tabo hingke pino tei tuguri na bagai telangi tongo bairi wa taisang tei khobi tei phimani abono tei tuguri nai ta hingke abono telangnani nai tongo yang photo ro bujangi video ti salai tongo kena rong nang ta phono gana tei tuguri mani iko tabo telangi thangka. So guys, tabu hingke chung oko misti muk khaina bagai jamani bantar rang sei tongo. Obo bangla bai. Tam hingke borok to baksa borok rok sei pon tlanya di ba haini bagai chung hingke bangla bai sinai borok to English bai sinai. एक दुई तीन चार पाँचटा सिका काकी माने 3000 मामंगता दुई हजार से सिनाई सिया Tabo hingke pino asu rijak tamni ge jara jara di foro phainai borok heli rinani bagai ke kato kaya kho ke jamai ta sari bo se phainai haini bagai hingke asani pi ready nga asukjak ke yango hingke ang misti muk ni bagai jamai ke talna som bwtui khani na bagai kulugui tongo. iko sijabi tongo amo kasa jagao gele gese ongko makhanya jamai ke talna iko engka angte aluda khaijogo na मोसादे काबो हिंगा जामाय ना नासिलाय दङ जों जामाय फाय दङ हानि बागै स्टिमुकनि बागै जों स्प्रे जाङावलाय दं इसान बायकेने रेडी एकदम नासिलामा कलम दैयाव सुका Jamai Kaijakpaikha. खायदे नोङो बनो खायदे नों बनो खायदे दै नोंया सिगां दै नोंया दैया मिस्टिसे ai kai atara di gota sari di full sari di full jata na sari jata tuguni de ai pia masale sari masale sari sa asu gonda na sita wani sari
정난이 돼. 할 너랑 니 잡아서 정난 약발이 올까? 정비시 수야, 정비시 수야. Apa di barang ini ya? Kena nasi lagi sak. Kailabari naini bangmani video si kaham kai tisai mali aje tisai mani abono ang review ai kha asike borok bangkha nainai yang kaham kai tisai mali akaina jamai no sino hurliya tabo hingke tui lulai tong wathum ni tino luri tong ta mane Kaijakpaikha Kaijakpaikha kui yang uti phaika hingke kwbang mano tebo tongkhu niyam rok hingke ang abono ta asuk phunugui manglak je phunukmansa phunuknai tamni hingke kwbang mano kam tongo haini bagui morokno mobile kalang thangmalai buti system kaijani video khajanai bichar ko nakhai ang pura mamani mani amono kat khaimali amari khai ekdom Oi, na kaisa photo pula. Ma sorry. yang hingke kailabari phainai rok ekdom naithok kai nai sajok lai phailajak mato sungrok yang bai sungrok hingke yang khayan dol monju bai aisa jeng boro joto najoklai tongo yang ai sida kaham kai video khaidi ni sai tongo na মোবাইল মালিক অনেক ব্যস্ত ইনকে আবাগে তার সংখ্যায় বিড়ম্বন না হয় এসে মিশাকে খাইতো jamai digini borok musalaimani nai diamo hingke gan rok hingke tas tamliya kham khorong bai musalaimani borok marang haijak nai di
Ngai di do, iko te bahasa kai menimang. Suku bimar. Spiote. Ek lagi malah jaga segden pare. Sab de. Oi kala bari wo simina ek lagi malah layo. Oh, kuy kana sadi. Tabo hingke direct no chung jamai ni di Kaijakpaikha mai jai tongfuru se kainyana tui phaika hingke narok nang phono kisi malia phat khapro misi ma phaisim ke tabo yang misti mukhai tongo hingke yango hingke tabo bisingno tui yakui onek no kapsa pini mukhang phono ke lap pe jisi praparang se bo kap mani kita ka bong ni yango tubui yakui matai khulum rika bong ro matai mondir tongo hingke aja sakang habri matai khulum rika Gete borong ni niyom rok ang phuno kana nai tongdi. Kena digi boro rok phaibai ka boka mai rok chai pai thana sinai ka ang video rok tisa jagli ya lengmani o sakang ni hoite yang ko masalai jak sida no hingke yang babu hingke ko tamin sanai asi bhagi tongo nai di bahakiri ayang ke ka to pino me pe kap na mo jungjak tongkha akon hamjik thangka hingke jatano kap na mo jungo hingke masa sitong maning pano je te masa pakai jang maning palu kan